Thekge ho dio tswana le hlasetse banna ha le na mohau le metsa sampana phahloha ha le gore fahleo matsutla o se tsutsubantse tswalo le shwele le kgutsitse hobaneng monna ha o bona mosadi pelo e tlala mahlwele hlenhlana moya o furalla khotso ditho tsa basadi di kata mangope meru e mefubedu ke madi ya bona nyene le bosiu ba hikitsa ka saleba monna ho romela wa hae wa ditjapa masihlwane ke bosesanyane ba kgwele hobaneng lefatshe le furaletse basadi ke diboko bosiu le motsheare re bina kodi ya malla pelo di khitlela ho yema marumo a tlametse basadi tshireletso e kaena nkutlweng ha ke nyatse morwa empa ke nyatsa moqheme molomo o mofubedu ya mpakela ka ho ba koloseare banna ratang basadi ba lona mme le seke la ba halefela haela lebo khotso ya moshweshwe e boele sethaleng re namoleleng re basadi re batho